Hallelujah. Hallelujah. Edze Mawu ŋu. Mele ŋdi ya nye kple míedo go le gatɔ̃ itsi blatɔ̃ vɔ ve. 3h32. Woyɔ nye kple wò be mía aɖe gbeƒã eƒe dɔ gã yiwo katã wowɔ. Eya ta ame tiatiae nyenye. Ŋutilã gbe vɔe be yeya yemadzudzɔ o. Ame yi xe wò nu vɔ̃ ƒe ŋutifea. Menye alẽ kple gbɔ̃tsu ƒe ʋu ye o lo. Mawu ŋutɔ eku le atitsoga ŋuti ye wòsɔ xe fe xɔ ƒle wò bena nàtrɔ zu ye subɔla. Egomekpɔkpɔ yi le Mawu gbɔ na wò enye kafukafu kple dodoɖedzi yi woate ŋu do tso nuwò me le ŋdi ya. Edze nunye eye wogadze nuwò be nye kple wò míagblɔ na Mawu be eya ye le dɔ dzi. Bubu kple ŋutikɔkɔewo katã nenye fiawo dzi fiatɔ. Aƒetɔ, míesubɔ wò eye míedo wò ɖe dzi. Aƒetɔ, míekafu wò elabena wòe nye Mawu. Xɔ bubu kple kafukafu le ŋdi ya. Mígblɔ na wò be Aleluya. Mígblɔ na wò be wòe le dɔ dzi. Mígblɔ na wò be kafukafu kple dodoɖedzi na wò. A Èɖu fia ɖe míaƒe agbe dzi le ŋdi ya. Ewòe nye Mawu. Agakpe sesẽe nènye. Eyiwo nèwɔ le blema blema me, wole ɖe gbeƒã be Mawue nènye. Eyiwo nèkpɔtɔ le ewɔ egbe be ŋkekea, ele ɖe gbeƒã be Mawue nènye. Mímadzudzɔ wò subɔsubɔ. Mímadzudzɔ wò kafukafu o. Ètra akɔ, èlolo o. Bubu kple kafukafu na fiawo dzi Fia, Yehowa. A. Xɔ bubuwo katã le ŋdi ya. Xɔ akpedadawo katã le ŋdi ya. Aƒetɔ, mebe ewòe nye Mawu. Mawu aɖeke medze li o. Efia mavɔe nènye. Ètsi tre le wò zi dzi. Èdzi míaƒe ketɔ megakpɔ o. Ewòe nye Mawu. Ewòe wɔna nu yiwo mele míaƒe nyanya me o. Enu yiwo kɔkɔ wu mí ewɔnɛ bena yeaɖee fia be yeyrana. Aƒetɔ, míedo gbe ɖa eye míede akpe na wò. Bubu, kafukafu kple dodoɖedzi na wò. Mègazi kpi o eye mègaɖo hoso o. Ewòe nye nye Mawu. Aƒetɔ, mebe le ŋdi ya, edze mía nu be míagblɔ na wò be ayikoo na wò. Haleluya! Nyemewɔe nenema nye luʋɔ dziawoe. Aƒetɔ, etsikɔ le míaƒe luʋɔ wum be míava gbɔ. Eya ta le fɔŋli ya míele gblɔ na wò be ayiko, dodoɖedzi kple kafukafu na Mawu gbagbe. Ao, Aƒetɔ, xɔ bubu. Xɔ akpedada le wò dzi ya. Gblɔ nɛ be eyae nye Mawu. Gblɔ nɛ be akpedada dze nɛ. Eya ta wòtso míaƒe dzi me be míagblɔ nɛ be akpe. Aƒetɔ, akpe na wò la, le wò dɔmenyo kple wò ametakpɔkpɔ gbogboa ta. Akpe bena èle kpli mí. Nyemenyo wu ame yiwo ku o. Nyemenyo wu o. Eliya do gbe ɖa nɔ gblɔm be, Aƒetɔ, wum yi be yeaku elabena yeme yemewɔe wu ye ame ye tɔgbuiwo ame yiwo do ŋgɔ na ye o. Ɖoɖo yi le asiwò ɖe Eliya ƒe agbe ŋutia, metsrɔ̃e o. Ɖeko edɔ be nosɔ nuɖuɖu yi nɛ. Medo gbe ɖa ɖe ŋdi ya be akpe nɔ Mawu gbagbe. Ewòe ɖoe ɖe mía ŋuti be míawɔ dɔ na ye. Ewòe ɖoe ɖe mía ŋuti bena yeazã mí hena yeƒe edɔa ƒe kafukafu. Ŋdi ya míeva gbɔwò be míagbe nɔ be akpe. Míeva gbɔwò be míagbe nɔ be ayiko na wò. Xɔ akpedada kple kafukafu le ŋdi ya le gowo katã me. Le ŋdi ya míefɔ, míele gbe dom ɖa be vɔsamlekpuiwo gbã, vɔsamlekpui yiwo le pompo. Bena yewoadɔ mí ɖa le asiwò me. Vɔsamlekpui yiwo le pompo, le do ɣli, le gblɔ nya gbegblẽwo, le ɖo vɔ̃ ɖe mía ŋutia. Do gbe ɖa le ŋdi ya be vɔsamlekpui gbegblẽwo negbã. Vɔsamlekpui yiwo le míaƒe aƒe me, wole lim keŋkeŋ. Mído gbe ɖa le ŋdi ya be ne wo, ne wotɔ te nuƒoƒo, af, a, a, ne wofe ɖe ve, afi yi wole wo dzia, ne wokaka kɔ ɖe anyigba. Medo gbe ɖa le ŋdi ya bena vɔsamlekpui gbegblẽwo katã wogbã. Aƒetɔ mele gbe dom ɖa. Vɔsamlekpuiwo gbã. Vedu be dɔ netɔ te. Mawu akpe na wò bena le ŋdi ya ègawɔe wu ale yi míedzi. Aƒetɔ mele gbe dom ɖa. Vɔsamlekpuiwo gbã. Vɔsamlekpuiwo gbã. Kɔ asi dzi nagbe na Mawu be eƒe amenuveve, eƒe amenuveve ƒe amisisi neva ye dzi. Amenuveve kple nunya, bena ame aɖe hiã nunya neva bia Yehowa yeanɛ. Aƒetɔ míele gbe dom ɖa le ŋdi ya. Na mí nunya. Na mí nunya. Aƒetɔ, na mí nunya. Aƒetɔ, na mí nunya bena míatsɔ wɔ wò dɔ. Na mí wò amisisi, wò ŋusẽ yi ƒo ŋusẽwo katã ta. Tsɔe na nye wò dɔlaŋutsua. Aƒetɔ, na mí nunya. Aƒetɔ, tsɔ nunya kple wò gɔmesese gã tsɔe na mí. Gblɔ na Mawu be neklo nu le yeƒe nukpɔdoŋgɔ dzi. Le ŋdi ya, neklo nu le yeƒe nukpɔdoŋgɔa dzi. Aƒetɔ, mele gbe dom ɖa. Nye nukpɔdoŋgɔ, klo nu le edzi. Nu yi tae manɔ agbe ɖoa, nu yi nèbe mawɔ aklo nu le edzi, manye tɔxɛ. Aƒetɔ, mele gbe dom ɖa. Le ŋdi ya, mebia tso asiwò be klo nu le nye nukpɔdoŋgɔ dzi, ne madze si tɔxɛ. Aƒetɔ, mele gbe dom ɖa, klo nu le nye nukpɔdoŋgɔ dzi. Bia tso Mawu gbɔ be ne pu ʋua, nu yiwo katã hiã na yeƒe nukpɔdoŋgɔa, Mawu netsɔe na ye. Yiƒe vision, yeƒe vision, Mawu netsɔ nukpɔdoŋgɔ, yemekpɔ nukpɔdoŋgɔ, Mawu netsɔ nu yiwo katã hiã, provision, he, Mawu netsɔe na ye, la provision. Yehowa tsɔ nu yiwo hiã, provision yiwo hiã na yeƒe nukpɔdoŋgɔa tsɔe de asi nam le ŋdi ya. Aƒetɔ Nehemia, eye wole ya wɔ eƒe vision eyi fia gbɔ be nena ye agbalẽ bena yealã atiwo, yeasɔ nu sia nu hiã ɖe woaɖe mɔ nɛ be yeasɔe. Do gbe ɖa na Mawu be nesɔ provision. Ame yiwo nye ame qualifiéwo, ame yiwo nye leaderwo, woakpe ɖe ye ŋuti bena vision nege ɖe eme. Ame yiwo yeazã, ame yiwo yewo kple yewo netsɔ wo de asi nɛ le ŋdi ya. Aƒetɔ mele gbe dom ɖa Elabena ne ame aɖe xɔ vision, eye ame aɖe awɔ nu ɖe, nenye be mekpɔ ame yiwo dze oa, enua gblẽna. Eya ta Aƒetɔ, do ame yiwo dze ɖe ɖa míaƒe agbe me, bena wò nukpɔdoŋgɔa ne wòava eme. Medo gbe ɖa le ŋdi ya, ye mebia tso Mawu be asi me. Doe ɖa loo, elabena ne vision meli o la, Esɔ kple xevi sia wɔadã mele o. Medo gbe ɖa ɖe tawò le ŋdi ya be Mawu netsɔ vision, Mawu netsɔ provision, Mawu netsɔ ame yiwo hiã netsɔe na wò. Gblɔ na Mawu be nu yi tutu yeawɔ nɛa, netsɔe na ye. Aƒetɔ mele gbe dom ɖa, nu ka mawɔ? Ame aɖe le wò biam be nu ke tutu yeawɔ atsɔe na ye le ŋdi ya. Elabena ne nya kua, eɖo la nya kɔ ma, le yi ma woawɔe. Mawu netsɔ ŋutete na wò le ŋdi ya. Ki amekawo ya wɔ dɔ kpe ɖe ŋuti? Meka, nuka mawɔ? Yehowa netsɔ eyɔ katã de asi nam. Leke mawɔe lo kɔma? Leke mawɔe ɖo? Abi le te bibi ma, enuwɔwɔ ma, Mawu netsɔe be power na wo le ŋdi ya. Nene lo. U, fika tutu ya wɔ nua le? Aƒetɔ ɖe ʋu ŋku. Eƒe gbɔgbɔ ne kplɔ wò. Bia Mawu le ŋdi ya. Le yi mawɔe ɖoa? Aƒetɔ, wò power ne nɔ eme. Ele dzɔ le ŋdi ya lo. Mawu le tsɔ nu yiwo hiã, etsɔe le dagbo me le ŋdi ya. Masasa gla le o, mabu mɔ tsã o, malɔ gli o, eto manɔ ŋgɔ na wò. Medo gbe ɖa le ŋdi ya. Mawu be amenuveve gã va dziwò. Yehowa, ame yi wɔnɛa, eƒe asi va dziwò. Ne èse ŋkɔ nye nagblɔ nam be amen. De akpe na Aƒetɔa bena ewɔ nu tɔxɛ ɖe le yeƒe agbe me le ŋdi ya. Gblɔ ne Mawu be akpe elabena ewɔ nu gã ɖe ke ŋu yemeɖo ŋu ɖo o. Ŋdi ya, ewɔ mezu ame, wò aflaga ede dzi. Ne se ŋkɔ na gblɔ be haleluya. Mawu nye wɔe na wò. Exɔ se be le ŋdi ya. Fɔŋli ya Mawu dɔm be ƒomea gbɔ. Ŋutsu kple srɔ̃a kple viawo. Mawu dɔm ɖe mia gbɔ. Eye wòbe mana ƒomeawo nunya le ŋdi ya ne mayra ƒome. Ne woanya be ne ŋutsu ɖe kple nyɔnu wova do goa, ame nu vevee. Eye ne vi va do le wo mea, enye Yehowa ƒe fetu na ame eveawo. Ye ŋuti gbã, Mawua mate ŋu sɔ ga gbegblẽ ava ƒle nu o, alo mate ŋu sɔ ga manyɔmanyɔ akɔ tu fe na ame o. Ta míle dza kpɔ ɖeviawo kpakple xɔse be ŋku. Ye ŋuti le ŋdi ya, eɖo la do gbe ɖa na mato na Mawu be yede akpe nɛ be yewo kple srɔ̃ yewo va do go. Eye Mawu, míeda akpe eye mexɔ se le ŋdi ya be evi yi mí dzia, ewo fetue. Ye ame yi mekpɔ dzi vi o le du vɔ mekpɔ dzi vi oa, neto na Mawu le ŋdi ya be, Aƒetɔ maxɔ nye fetu. Elabena egblɔ be, Evia fetu wònye tso Yehowa gbɔ. Medo gbe ɖa le ŋdi ya. Re sakata. Be, Aƒetɔ, evi yiwo nètsɔ na mía, fetue. Mída akpe ɖe wò fetua ta. Eye mía ame eveawo míele dua, Aƒetɔ akpe elabena wòe ɖoe ye wòva eme nene. Medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be ame yiwo mekpɔ xɔ fetu o, Aƒetɔ, ɖo ŋku wo dzi nàtu fe na wo, elabena èna menya be eye etu fe na wo. Medo gbe ɖa le ŋdi ya, ne ède dzesi ye nèxɔe se be Aƒetɔ maxɔ nye fetu. Ame yi xɔe vɔ negblɔ be, Aƒetɔ akpe ɖe fetu yi nètsɔ nam ta. Mègaxɔe se be fetu yi nètsɔ nama manye ga gbegblẽ o, manye amegbetɔ gbegblẽ eye eƒe agbedome la gblẽ o. Mawu neɖiɖi le eƒe ŋutikɔkɔe me, ne ewò Yehowa ƒe fiaɖuɖu neva míaƒe srɔ̃ɖeƒea me, wòava mía viwo ƒe agbe me, ne míaƒe ketɔwo nekpɔe. Medo gbe ɖa eye meda akpe na Mawu be fɔŋli eye míeƒoa nenɔ nene, be vinyewo midzi, meka ƒe yewo kɔ, be wòe dzia. Medo gbe ɖa be Mawu be fetue wònye, eya ta Satana hã maxɔe le anya si o. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, gbɔgbɔ yiwo katã le ɖu fia ɖe ƒomea me, ɖe ɖeviawo ta. Mede se na ŋusẽwo katã be nebu le ƒomea me. Evegoa me le gblɔ be ame yiwo mekpɔ xɔ fetu oa, medo gbe ɖa le ŋdi ya be Mawu ƒe gbɔgbɔ nede nu nya me ne miaƒe fetu yiwo tsi megbea. Medo gbe ɖa be dziƒo netsɔe na mi. Vidzidɔ yiwo ke to mi ke to miase nu ŋdi ya miexɔ Mawu be fetu ne miasɔ vi. Medo gbe ɖa ɖe mia ta bena elẽ yiwo medona ƒua, ŋdi ya Mawu do nu nya me elabena ŋdi ya tɔxɛa ƒomewo ƒe nyae. Medo gbe ɖa nyɔnu yi ɖe le afi ɖe, eye ŋutsu ɖe ɖo la va do goe bena woawɔ ɖeka be Mawu atu fe na wo, vɔ gododoa mele kpe o. Medo gbe ɖa ɖe tawò, Mawu be fetu matsi ŋuti o. Ye ŋuti nyɔnu, eye mekpɔ ɖe srɔ̃. Medo gbe ɖa ɖe tawò le ŋdi ya, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò be srɔ̃ɖeɖe nege ɖe agbo me. Medo gbe ɖa ɖe tawò, ewò ŋutsu yi le edzi nyɔnu tsã mekpɔ oa? Katsatsa ma, gbɔgbɔ me be katsatsa, Mawu newɔe ɖe ɖee bena nàdo go kple aƒo Amsera. Medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be katsatsae kpɔ mevava. Ame yiwo le du eye womenya be Mawue tsa yewo o la, medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be tsatsa, gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋusẽ kple be power nege ɖe srɔ̃ɖeƒewo me, nege ɖe ŋutsua dzi, nege ɖe nyɔnua dzi, ŋku dzi nekɔ na wo le ŋdi ya bena woagbɔ atekpe bena Mawu be fetu yi vana to vo na via be tutui kɔ ɖe ƒomewo me le ŋdi ya. Ne se ŋkɔe nagblɔ be amen. Míaxlẽ Psaume 107 verset 3 à 5. Psalm 127 verse 3 to 5. Nenee lo. Hallelujah. Ŋdi ya ƒomeawo be Mawu ɖo ŋku mia dzi. Kpɔ ɖa, ŋutsuvi nye domenyinu tso Yehowa gbɔ eye fe, fufɔfɔ enye fetu. Medo gbe ɖa gblɔ be, Mawu le gblɔ be evinyɔ, eviŋutsu alo vinyɔnua enye domenyinu tso Yehowa gbɔ. Medo gbe ɖa gblɔ be Mawu ƒe domenyinu neva mia gbɔ. Medo gbe ɖa ɖe mia ta be nyagblɔɖi do be mia viwoa Mawu ƒe domenyinu wonye. Eya ta Mawu ƒe domenyinu manye gbegblẽ o. Gbɔgbɔ yi kɔ alɔ te ɖe mia viwo dzi be wozu tomaɖolawo, wozu aglãtselawo, wo, wo, eye ɖeviawoa, mɔkpɔkpɔ megale wo tso. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be katutu tso heaven neke ɖe ƒomewo katã me, ne ŋutifafa nege ɖe ƒomewo me. Medo gbe ɖa fifi la, gblɔ nya ɖi bena, Mawu be eƒe fufɔfɔ nye fetu tso Yehowa gbɔ. Medo gbe ɖa, fetu ya, Mawu be fetu, evi nezu yayra, evi nezu ŋgɔgbeɖeɖe, evi nezu lãmesẽ, evi nezu bubu, evi nezu ŋuti, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Medo gbe ɖa ɖe mia viwo ta bena Mawu na wo vision. Ɖevi yiwo le sukua, be ne Mawu be fetu mi hiã, medo gbe ɖa ɖe mia ta be mi mazu aglãdzelawo o. Medo gbe ɖa le ŋdi agblɔ nya ɖi ɖe ƒomea ŋuti bena evi be nya yi nye Mawu be fetua. Fetu yi mi xɔ tso Mawu gbɔa, Mawu be power ne va fetuawo dzi. Domenyinyi, ɖeviawo nye Mawu ƒe domenyinua. Medo gbe ɖa fifi la be Mawu ame yi tu fe, ame yi ye se ƒe domenyinu da e agbetɔwo gbɔa, medo gbe ɖa le ŋdi ya be Mawu ƒe domenyinuwo no zu yayra ne ƒomeawo. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, ame yi mekpɔ xɔ domenyinu so Mawu gbɔ o, ame yi mexɔ eƒe fetu oa, ŋdi ya wotu fe na mi. Ne se ŋkɔ na gblɔ be amen. Haleluya. Ale si aŋtrɔ le kalẽtɔ si la, nenema nye ɖekakpui le viwo. Medo gbe ɖa bena evi yiwo midzi aŋtrɔe wonye, miada wo ayi ɖe didiƒe. Medo gbe ɖa ɖe mia ta bena, medo gbe ɖa ɖe mia ta le ŋdia be vi yiwo midzia, meda alɔ ɖe ɖeviawo dzi le gbɔgbɔ me, gblɔ be ɖeviawo zu aŋtrɔ. Eye abe ale ye se la, ale si aŋtrɔ le kalẽtɔ si la, nenema nye ɖekakpui me vivi. Ebe ɖe ale aŋtrɔe nɔna kalẽtɔ sia. Evi yiwo midzia aŋtrɔe wonye, be miada wo. Medo gbe ɖa be aŋtrɔe mate ŋu gblɔ na edala be negada ye o. Evi masẽ wu tɔ agblɔ be ye tɔ negada ye ɖe fi kee be yeaɖo o. Ale ye epupu se, ale ye nèlɔ̃ be medo gbe ɖa ɖe mia ta bena ɖeviawo la nonɔ miaƒe dzikpɔkpɔ te. Toɖoɖo ƒe amisisi neva ƒomea me, eye ne miegblɔ nya ne adela mate ŋu da ŋtrɔ be ne wòayi afi ɖe ɖe agblɔ be nogada ye o. Evi mate ŋu gbe be nogakpla ye o. Medo gbe ɖa aglãdzedze ƒe ŋusẽ mawo, mietɔ te wo. Megblɔ nya ɖi ɖe srɔ̃ɖeƒewo ŋuti, gblɔ nya ɖi ɖe viwo ŋuti bena Mawu ƒe ŋusẽ va mia dzi. Ale ye aŋtrɔ nɔna adela ƒe akpo mea, eviwo no bɔbɔ ɖe miaƒe dzikpɔkpɔ te, eye miazã wo le gayime midzi be yewoazã wo le Mawu ƒe gbɔgbɔ kple eƒe asi le dzi le wo dzi ta. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, tsakatsaka yi ge ɖe vi be nya me, eye viwo zu tomaɖola, eviwo zu vi dzagla, eviwo zu numanyala. Medo gbe ɖa gblɔ eviwo ge ɖe domegbegblẽ me, eɖo dɔléle, tagbɔda, enutsakatsakawo va. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be tɔtrɔ ege ɖe nuwo katã me. Mawu nye ŋdika nye afɔŋli gatɔ kple afa ya mea, Mawu esrã mi kpɔ. Tenelo, reg esrã mi kpɔ eye wòde nu nuwo katã me. Mawu ƒe gbɔgbɔ le ɖezɔ le ŋdi ya eye viwò ma le mlɔ aba dzi ƒe ɖeka viwo alo eye wole fodo me ŋutɔ gɔ̃ hã, Mawu da alɔ ɖe wo dzi eye wòda alɔ ɖe viwò dzi le ŋdi ya. Gblɔ be, Vi, ènya ŋtsre le daku me na dziwòla. Ye ŋuti aŋedo yi le asinye na dzila, na ɖevia, ye nye be wòayi ɖe didiƒe. Meto gbe ɖa ɖe mia ta be mia viwo la woayi didiƒe. Eye ne mi da woa, woayi fi ke mi be no cible, afi ke tutu mi be no ɖo le Mawu be taɖodzinu me, woaɖoe. Eye woayi nu yi tutu mi be no wua, woalée atsɔ gbɔ va, ye ƒome bliboa nanyi le yayra me. Medo gbe ɖa ɖe mia ta be magava me gbeɖe o, be mia vi matsi bɔla dzi o lo, matsi kɔkɔli dzi o, mia vi matsi kpodome o, mia vi mava ge ɖe hatsatsa, hadodo vlo me o. Medo gbe ɖa fifi la, ne ɖevi ɖe, dzila ɖe ƒe vi ge ɖe hadodo ɖe me, ye ɖevia ƒe agbe dome gblẽ yina, medo gbe ɖa be Mawu ƒe dɔmedzoe nege ɖe nya me, aʋa nedzɔ le gbɔgbɔ me. Mexɔ ɖevi ma le ketɔa be asi me, metsɔe va dzila viwò nedzo ya Kristo na wò. Mawu ƒom ƒo, eva me, ʋedu mate ŋu ƒom ƒo o, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nene lo. Woayra ŋutsu siwo le daku me na tam. Nu makpe wo o ne wo kple futɔwo kpe nya le agbo nu o. Medo gbe ɖa wo be ɖe woayra ŋutsu ke vi le esi wo sɔgbɔa. Mawu be ɖe woayrae. Wo kple futɔ ne woɖo nya ye ko la ɖu dzi. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, gblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti be ame yiwo dzi ɖeka, ame yiwo dzi ve, ame yiwo dzi tɔ, ame yiwo dzi ne, medo ame yiwo dzi atɔ, ewo, ame yiwo dzi blave ɖe. Medo gbe ɖa ɖe mia ta. Megabɔ o, vɔ wola kpɔe le xexea me le afi ɖe. Medo gbe ɖa ɖe mia ta bena Mawu nesra ɖeviawo kpɔ. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, Mawu va ƒomeawo me, be mia viwo la, Mawu be taɖodzinu ɖe ɖeviawo dzi ko la va me. Ŋdi ya vɔsamlekpui kpakple hotel fotoa li ɖe gbɔ be viwòwo woadze aglã. Ete ŋu zã ga ɖe wo ŋuti womanye naneke oa? Megbã vɔsamlekpui ma. Ame yi le fã vi le fã vi. Medo gbe ɖa dziƒo ne nyɔnu ɖe medzi vi oa, ewòe tuna fee. Eya ta nuvɔ̃ alo aɖika yi le mi kple nyɔnua dome kple ŋutsua dome ye na be vi mavɔ̃. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be megbã vɔsamlekpui ma. Eye mepompo na vidzidɔ, pompo na ŋutsu ƒe le, be zã ya ɖeka Mawu netu fe na mi. Le fɔŋli ya dzodzro yi menye mia ŋutɔ miaƒe lɔlɔ̃nu neva mia dzi, ne fufɔfɔ wa enu yi miawɔ nezu fufɔfɔ. Medo gbe ne miaxɔ Mawu be fetu. Aƒetɔ, medo gbe ɖa le ŋdi ya, ye mebia tso asiwò me be, nenye wòe tuna fea, ye mexɔe se be wòe tunɛa, srã srɔ̃ɖeƒewo kpɔ ne woaxɔ fetutu. Medo gbe ɖa egbe, evi yiwo midzia, Mawu be ŋkɔ dze nekɔ le ɖeviwo ƒe agbe me. Tso gbedzi, aʋa yi ɖeviwo ŋutia, metɔ te aʋawo katã. Mawu ƒe asi sesẽ eva mia dzi ta. Kpɔ viwò si gbe be nu xɔasi. Kpɔ viwòa si gbe leke adela léna be na eƒe antsrɔewo ene. Ne vi le asiwòa, ne aʋa ho ɖe eŋuti wòa, dziwo ɖuna. Ne se ŋkɔa na gbɔ be amen. Míaƒle, míaxlẽ Genesis 33 verset 5. Genèse 35 verset 5. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 33 kpukpui 5. Ele nya ɖe gblɔ le fiya. Se ɖa. Kpukpui ame. Eye esi wòfɔ kɔ dzi kpɔ nyɔnuawo kple ɖeviawo la, ebia bena, Ame kawoe nye esiawo le enu mahã? Eɖo eŋu bena, Woawoe nye evi siwo Mawu Mawu na wò dɔla. Medo gbe ɖa ɖe tawò. Wò ketɔ la kɔ ta yi dzi akpɔ vi le yowòme, eye wòabia be, Ame kae hã? Eye woagblɔ be, Enu ye, evi Yehowa Mawue nana vi. Ye ŋuti ne mia me eveawo miele se veve, miele tu afɔ mia nɔnɔ dzia, ŋdi ya nedo le tagbɔ na mi be Mawu ɖe ye nana agbetɔ. Mawue nye agbetɔwɔla, menye ɖɔkitae o. Ye ŋuti dzilawo no se be ne mia viwo le asuƒe eye ne womedzi vi oa, menye nyɔnuwo buna fɔ alo woanɔ fɔ bu ŋutsu o. Mawu be fetue ele be woakɔ asi dzi. Nyɔnua tsã, dzilawo katã, amesiame, ne woakɔ asi dzi. Ne miva do goa, miakɔ asi dzi ado gbe ɖe be, Aƒetɔ, srɔ̃ɖeƒe ya ƒe fetu loo, eŋlɔe be. Aƒetɔ le tu fea me ɖo, eŋlɔ ame yawo be ye ŋuti mía dzilawo míeva be míagblɔ na wo be tu fe nɛ. Ne dzilawo de nu eme, evitɔwo de nu eme la, srɔ̃ɖeƒeawo ŋutɔ le gblɔ nɛ Mawu be, míaxɔ miaƒe fetua, Mawu be ŋkɔ ŋuti kɔna. Medo gbe ɖa le ŋdi ya bena Mawu atu fe na nyɔnu ɖe, Mawu atu fe na ŋutsu ɖe. Medo gbe ɖa ɖe mia ta bena woakpɔ, woakpɔ. Medo gbe ɖa be viwòwo, ame sisi nana be vitɔ kple vinɔ kple viawo katã wonɔna atmosphere spirit, wonɔna du, wonyena ƒome ŋutɔŋutɔ. Etsi metoa domea, medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be Amenuveve gã ma neva mia dzi le ŋdi ya, bena ne wokpɔ viwòwo va yina, ne nàte ŋu ɖe gbeƒã be, Ɛ̃, yi, meka vevie elabe enu ku, enu ku. Wola kpɔe ŋdãdotɔ. Ya gblɔ be Mawue, Mawu, eviwoe ma. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, gblɔ nya ɖi le ŋdi ya, be Mawu ƒe asi dada ɖe ame dzi va. Woakpɔ viwò nu la ku na wo. Medo gbe ɖa ɖe ta, amisisi neva ɖeviwo dzi, amenyenye nege ɖe ɖeviawo me le ŋdi ya. Amenyenye nege ɖe srɔ̃ɖeƒewo me, ne Mawu ɖeka ƒe ŋkɔ tsi nekɔ. Nyagblɔɖi do be, Viwòwo la, wonye Mawu ƒe fetu. Medo gbe ɖa ɖe ta be Mawu ƒe fetua, nu gã ye wòava wɔ. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, gblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti be edunɔnɔ, ƒome ƒe dunɔnɔ. Gblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti be eƒe power eva mia dzi le ŋdi ya. Ese ŋkɔnya, nagblɔ be amen. Psaume 128, Psalm 128 verset 3. Psalmo 122 kpukpui 3. Ele gblɔ be, ele gblɔ be, Srɔ̃ le abe weinka si tsena ene le wò xɔ ƒe xɔgã me. Medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be, Biblia be srɔ̃ ele abe weinka. Medo gbe ɖa ɖe tawò nyɔnu be trɔ zu weinka eye kusese magbe dzi o eye wò kusesewo avivi. Wobe ɖe nyɔnu ele abe weinka eye sena le xɔgã me. Medo gbe ɖa be vi yiwo nèdzia woanye wain. Medo gbe ɖa ɖe tawò Vi yiwo nèdzi vɔ kple yiwo nàva dzia, medo gbe ɖa be woanye wain. Medo gbe ɖa be ŋutsu nekpɔ srɔ̃a abe wainka ene, wòanye dzidzɔdonu nɛ. Medo gbe ɖa wòanɔ sesem eye wòanɔ dzidzɔ dom na ŋutsua. Medo gbe ɖa le ŋutia, gblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti be, Ŋutsu ale yi srɔ̃ nu to le ŋkume nɔ. Ne ekpɔe kura megadzi nuɖeke na wòa. Ŋdea, ame sisi eva nyɔnua dzi be ale yi wainka nya kpɔna eye neƒo se eye ne le sesem. Wònya kpɔna. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be ame si ma neva srɔ̃ nyɔnu dzi. Medo gbe ɖa ebe ɖe wainka ye wònye le xɔ gãwo me. Medo gbe ɖa bena ame sisi ya, egbenɔdu ya, Mawu be power ya be neva. Eviwoa woanye dzidzɔdonu na mi. Medo gbe ɖa be nyɔnu yi nye wainka eyi mesena oa, mase ʋukasese o. Medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi le ŋdi ya bena ƒomewo ŋutikɔkɔe va mia dzi. Ɖetugbui yi le se ŋkɔnyea, Ne àva ge ɖe srɔ̃ɖeɖe mea, wainka ye nànye na ŋutsu. Medo gbe ɖa ɖe tawò gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò, anye dzidzɔdonu na srɔ̃ŋutsu. Medo gbe ɖa ɖe tawò gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò, anye wain amu srɔ̃ŋutsu. Viwòwo la, woanye viɖotawo. Medo gbe ɖa ɖe mia ta. Ŋdi ya, aʋa ke le srɔ̃ɖeƒewo me, eye aʋa ke le ɖeviwo ƒe agbe me. To maɖo kple adzadzedze, megbãe be vɔsamlekpui. Nunya yi tso heaven va ta gbɔ na ɖeviawo. Woaɖo fi ke Mawu dzi be wonɔ ɖo. Ewu enu gblɔ be. Ewu enu gblɔ be, Eye viwòwo le abe amiti fẽ ene le wò kplɔ̃ ŋu godoo. Medo gbe ɖa ebe ɖe wole kplɔ̃ ŋuti godoo. Egbenɔ du, waintsi fẽ, egbenɔ du, amiti fẽ, egbenɔ du, eye nɔna srɔ̃ɖeƒewo me. Wobe wole kplɔ̃ ŋuti godoo. Unité ma, medo gbe ɖa le ŋdi ya, gblɔ nya ɖi be mekpɔ ɖekawɔwɔ le ƒomea me. Medo gbe ɖa be viwò elabena amitsi fẽ. Medo gbe ɖa ɖe wo ta be mia viwoa, power eva wo dzi be wotrɔ zu amitsi ke ame sia ame la bia wo ta se. Ne woyi dodokpɔa, dziɖulawo woanye. Ne woyi ɖe dɔ me, dziɖulawo woanye. Ne woyi hoʋiʋli me, ŋku la nɔ wo dzi. Meto gbe ɖa gblɔ nya ɖi be power ma eva ŋdi ya eye wò ŋutsu kesinɔnu yi hiã bena nàsɔ kpɔ ƒomea gbɔa. Medo gbe ɖa ɖe tawò nyɔnu kesinɔnu yi hiã be miasɔ kpɔ ɖeviawo dzia. Kesinɔnua ƒe amisisi eva mia dzi. Mawu subɔsubɔ kple Mawu vɔvɔ̃ ebe power eva ƒomea dzi. Ale mianɔ gbe le du anye Mawu subɔlawoa eye mialé ɖe Mawu ŋutia, edzo keklẽ ma ge ɖe ƒomea me ne Mawu be ŋkɔ tsi ɖe kɔ. Ne se ŋkɔ nyea, nagblɔ be amen. Proverbe 22, Proverbs chapter 22 verse 6. Lododo ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-eve kpukpui ame ade ye le gblɔ be, Mia ɖeviwo, Mi, mi, mimlã, mlã ɖevi ɖe emɔ si wòato la ŋu, ne eya tsi la, mate ɖa le edzi o. Medo gbe ɖa amekpakpla, amehehe, eƒe amisisi neva dzilawo dzi. Medo gbe ɖa gblɔ nya ɖi be mekpɔ power ma, ale yi wokplana via, ebe power, ebe amisisi neva srɔ̃ɖeƒea dzi. Nyɔnu kple ŋutsu, mekplɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti le ŋdi ya, amehehe, eƒe power va mia dzi. Bena ɖevi yiwo midzia, Enya yiwo miagblɔ na wo, nuyi miawɔ na wo tututu bena woatrɔ zu nuyi tutu Mawu dzia. Medo gbe ɖa ɖe mia ta le ŋdi ya be va mia dzi. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, amehehe, amekpakpla, conseil nana, edzi yiwo sɔ lɔna vi ebe power eva dzilawo dzi. Eye evi maganye dzre na ƒomewo o. Medo gbe ɖa ɖe mia ta le ŋdi ya, nyagblɔɖi le mia dzi. Woyra mi. Ame yiwo le se ŋkɔnye, yiwo le du evi mele oa, se gɔme be le ŋdi ya nyagblɔɖia gblɔ be mixɔ miaƒe fetu. Ne se ŋkɔnye agblɔ be amen. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, megblɔe eva eme. Ame nye ɖetugbui yiwo le Mawu lala be yi dzi be yeage ɖe srɔ̃ɖeɖe mea, medo gbe ɖa ɖe tawò bena nàge ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Hɛ, egbenɔ du ƒe power ma le dzi o. Ɖetugbui nyenye, amiti nyenye, wainti nyenye ƒe ŋusẽ va dzi o. Ame ma kpa o, wòado aya na wò eye wòado vlo wò. Mawu be asi va dzi o. Lododo ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-etɔ̃ kpukpui wuieve. Egblɔ be, Trɔ wò dzi ɖe amehehe ŋu kple wò to ɖe sidzedze ƒe enya ŋu. Medo gbe ɖa ɖe ɖeviwo ta bena woƒe dzi netrɔ ɖe dzilawo ƒe amehehe ŋuti. Evi nèdzia, medo gbe ɖa ɖe ta le ŋdi ya be wò nya ƒe tsikɔ newui eye wò lɔlɔ̃ ƒe dzi nele kpete nebu na viwò bu megase ŋkɔ kpɔ o. Medo gbe ɖa ɖe ta wògblɔ nya ɖi ɖe ŋuti o. Neɖo ŋku aƒo hee nene kpɔ dzi. Ewò dzila ƒe nya ne ƒe tsikɔ newui ne wòabia ta ose. Medo gbe ɖa ɖe ta wògblɔ nya ɖi ɖe ŋuti o bena Mawu be ŋkɔ ŋuti kɔ. Mègagbe tohehe na ŋutsuvi la o, ne èƒoe kple ati la, menye kuku ge wòala o. Medo gbe ɖa ɖe mia ta be ameƒoƒo wòagbɔ eme ƒe gbɔgbɔ nedzo le dzelawo dzi. Kpakpla yi wonana vi aƒo vi le nunya me ƒe amisisi va mia dzi. Ne ga yi me wodze be woahe to na via, medo gbe ɖa ɖe mia ta miawɔe tutututu. Eviwo meƒonɛ. Ye woagalé fui, woagbe be womanae nuɖuɖu ŋ. Ne egbe ƒo ɖevia koa, efia be agɔdzedze kple nusianu ekpata, ekpa ko wògbe tsi te vɔ ko ekpa ema. Medo gbe ke womigbe kpa le ema me ko ekpa. Me, womagaƒoe ɖe ta o. Womagaƒoe ɖe, womagaƒoe sɔ, egɔme be ƒoe gbe. Ne ƒoe sɔ eta fui. Ne egbe be yemagana nui oa, eta fui. Ne ƒoe koa, edziwò ne fa, menye futɔ ye o. Kpakplae le nɛ. Medo gbe ɖa ye meda akpe na Mawu gã. Yesaya ƒe agbalẽ, Proverbe, Proverbe 23 verset 12 à 13 ye mele xlẽ. Èse ŋkɔnye nyuie ɖea? Ye ŋuti aƒo vi vɔ agalɔ via, eƒe ame sisi neva dzi o. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, evi negadze agɔ ko nàlé fui, nàtsri eƒe nu neto le ŋkume nɔ, ne ekpɔe ko anɔ dzi bi do hayahayahaya. Mekɔkɔ eƒe ahovi le ƒomea me. Megblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti le ŋdi ya bena egbenɔ du ma, Mawu ƒe amenuveve ma, ele ƒomea dzi. Mègagbe tohehe nɛ o loo. Ne eƒoe kple ati la, mele kuku ge o. Ku mele kuku, kuku ge wòala o. Be ne eƒoe kple ati mele dza ku o. Ye ŋuti nehiã be nàhe to na via, he to nɛ. Menye ati ko wokɔ hena to ne vi o. Ne egbe be negakpɔ tele o tsã, ehe to, eƒoe ma. Vɔ womegbena be womana nuɖuɖu ɖevia o, elabe ne vi ne wòaɖu nu eƒe dze na ye. Ne egadze agɔ ɖe kpekpe tsɛ, womate ŋu gbe be megaɖu nu o. Medo gbe ɖa ɖe mia ta, yra mi le ŋdi ya, mi ame yiwo ɖo to se ŋkɔnyea. Amenuveve gã va mia dzi. Míaxlẽ Yesaya ƒe agbalẽ eta blaade-vɔ-eve kpukpui ame enyi. Esaïe 62, verset 8. Yehowa ta eƒe nuɖusi kple eƒe alɔ sesẽ. Nyemagatsɔ wò bli na wò futɔwo. woaɖu azɔ o. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò. Wobe Yehowa ta eƒe alɔ ye wogblɔ be yemakɔ eƒe nuɖuɖu, wò, yemagakɔ wò nu aƒo nu ɖe nu nye tɔwòa, yemagakɔ na aƒo futɔ o. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò bena ketɔa nekɔkɔ asi le wò nunɔamesiwo katã dzi, nekɔkɔ asi le wò dɔ dzi. Satan kɔkɔ asi le ame aɖe ƒe ga dzi, nakɔkɔ asi le ame ɖe ƒe mawunyanya dzi. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò be Yehowae gblɔe. Ebe ɖe yemagatsɔe ta eɖokui ŋutie Mawu eye wota eɖokui ta. Mawu be aɖika nege ɖe ŋusẽ yiwo katã sampaɖee alo wotsɔ nuwòwo zu wo tɔa. Medo gbe ɖa le ŋdi ya, mexɔ wò kesinɔnu le ketɔwò asi. Medo gbe ɖa ɖe tawò, eɖi ŋutiwò be Mawu ta eɖokui be wò kesinɔnu maganye ame aɖeke tɔ o. Eviwò maga, wò kesinɔnu wònye, wò domenyinue wònye, maganye ame aɖe tɔ o. Madzi vi ame anɔ ame tasi ƒe gbe ko wosena. Ame bu ƒe nya wɔna viwò. Medo gbe ɖa ɖe ta, xɔe le ketɔa ƒe asi me tsɔe de asi na wò ŋutɔ. Ne se ŋkɔ nagblɔ be amen. Yes. Eye woyi dzi gblɔ be, Àdzi wò ketɔwo le nyawo me, màgakpɔ wo o. Nye matsɔ wò bli na wò futɔwo woaɖu azɔ o, eye edu bubu me tɔwo magano wò wain si ŋu nèku kutri ɖo azɔ o. Medo gbe ɖa ɖe tawò, wò bli, wò wain, wò dzidzɔ, wò yayra. Medo gbe ɖa ɖe tawò be kesinɔnuwo nege le ketɔwo ƒe asi me. Medo gbe ɖa ɖe tawò be ele yi nèle kpɔ be aƒo dɔ mea, edɔ ke wɔna, ele santi futɔ, ele santi nuɖe alo edɔ ƒetɔ ne yi dɔ me kura ele shigbe be no nyɔ ŋdi ɖeka. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖe ɖe ŋutiwò be tɔtrɔ nege ɖe nuwo me. Eye eva va eme be dɔ yi wò ŋutɔ èɖo amewo va le wɔ dɔ le gbɔwòa, amewo di be yewosɔ wò ya sɔ zu gbɔe. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò be wò bli manye ame butɔ o. Ne èse ŋkɔe le ŋdi ya nagblɔ be, Amen. Medo gbe ɖa ɖe tawò, gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò bena ŋdi ya kesinɔnuwo le ame ɖe gbɔ ye futɔa ye wɔe be woxɔe le asiwò alo ga wòɖo afi ɖe wosi zi. Medo gbe ɖa ɖe tawò be dzo nebi to teƒe ma eye vɔvɔ̃ neva dzime na etɔwòa wòaɖe asi le wò nu ŋuti. Medo gbe ɖa, Mawue gblɔe, ebe yi ta eɖokui kple yi ba gbɔ. Hɛ, yi ta eɖokui ezu ezu aɖika be nya be yeage ɖe nya me ye ŋuti Mawu ke to nase nu le ŋdi kple bubutɔe bena de nu ame aɖe be nya me eye naʋli ame aɖe be kesinɔnu yi le ketɔ ɖe be dzikpɔkpɔ te ʋlɛ bena eƒe nu netrɔ gbɔ va. Meyra mi katã, enuwo nenɔ wɔ bɔbɔe ɖe na mi elabena Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia dzi. Ne Yesu meva oa, miase ŋutsu ya be ŋkɔ. Ɛ, Aƒetɔ ƒe amenuveve kpakple eƒe ŋutikɔkɔe gã eva dziwò le ŋdi ya. Eye ŋutie nàda asi ɖe viwò ƒe ta dzi le ŋdi ya nàgblɔ, nàgblɔ be yeyrae. Ne ele afi ɖe kea, Nàdɔ asi ɖe la gbɔ, nàgblɔ be, A, katsatsa ɖeka kple gbenɔdu nege ɖe enuwo katã me. Mele dzo le mia gbɔ, enya be apostolo, evi yiwo katã Yehowa sɔ na ma. Medo gbe ɖa ɖe mia ta le ŋdi ya, bena mizua daku. Mi me be Mawu ne kɔ mi wɔ ne wɔe pɛpɛpɛpɛpɛ. Mizua ŋtsrɔe le nye daku me. Megblɔ nya ɖi ɖe mia ŋuti be Mawu netsɔ mi wɔ eƒe lɔlɔnu. Ne dukɔ no kpɔe be ye le ɖu fia ɖe agbetɔ ƒe agbe dzi. Me yra mi lo, ne Yesu me va oa, mia la do go. Yɔm le 90, nene lo, yɔm le 90, 76, 25, 25, yɔm le 90, 27, 97, 61, yɔm le 99, 47, 28, 98. Esɔa le nɔ te kpɔ. Mawu be ŋutikɔkɔe ne va Togo dzi, ne wòava Afrika. Diaspora! Mawu ƒe ŋutikɔkɔe va mia dzi. Mi ame yiwo ge ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe projetwo mea, ega yi wosɔ ɖena srɔ̃a, heaven wotui na mi le ŋdi ya, enuwo katã no yi le ŋutifafa me. Ame yiwo le du srɔ̃ɖeƒeawo eye mi mekpɔ bia nyɔnuwo ta ye tsã hena ame ɖe megbe. Medo gbe ɖa ɖe mia ta be wosɔ cheque na mi miaɖe srɔ̃ ne Mawu be ŋkɔ ŋuti nekɔ. Woyra mi katã. Bye bye. Bye bye.